Wa Dda Dehbi. Ax, ax tabidunt-im kan, ḍɛas axeddim, d axeddam. Neswa tibḥirt. Ay Ṛebbi, ṣaḥ. Ɣef ciṭṭaḥ uyaziḍ, ugad Ṛebbi. Ččiɣ ciṭṭaḥ uyaziḍ, teppiniḍ-iyi. Ciṭṭaḥ uyaziḍ. Ata hani tagi ihi. Tagi daɣen. Ayaziḍ iwzen 11 n kilu. 11 n kilu. Nekni d leḥbab, nettu taya lxir. Acu-agi yak? Mačči aṭas annect-agi, ɣadi, aṭas neqsa, mačči ur d-iwaɣ ara kullec. Ẓid d axeddam, ass-agi d axeddam. Ur am kini d taxeddamt, arma tessenḍeḍ tibḥirt-nni. Nekni d leḥbab, nettu taya deg lxir. Ah, lukan tufiḍ, ur teǧǧiḍ rriḥa n ṭṭir. Yesqam-iyi-d ɣlay uyaziḍ-agi-inem. Ah, ilaq ad txemmemeḍ qbel ad teččeḍ. Ẓer acḥal yeswa uyaziḍ a Bucri. 4 euros. Bon, timezwura-nni atan iban bac ad tesweḍ tibḥirt. Yeɛni a Ṛebbi, ma ur d-yenniḍ ara atirmus-agi i wacu? Ma mačči d aprofiti wagi. Atirmus-nni yessunt-as-d awal lqahwa ṣṣbeḥ. Ttaweḍ-as lqahwa i tyuzaḍ. Wagi qqaren-as l'abus de pouvoir, wagi s-qqaren. Akken i s-yehwa s-inin. D tamuḥeqranit. Akka asebbidu, iḍelli yesku, ass-agi ulaḥ, d tura ma yesku ulac. Ur yesku ara, nɛam, bak ibbeḥbeḥ, neɣ bak yesɛa tameɣra anda nniḍen, anda ẓran kini. Ibbeḥbeḥ di tasilt, ibbeḥbeḥ. Neɣ puisque d aprofiti, Sabaḥ teṭṭfeḍ-iyi-tt, takeṛṛust attan ɣur-m. Rnu-d meqqar les bottes-nni n Dda Remḍan. Profiti, profiti. Ur yesɛi ara Dda Remḍan les bottes, ur yesɛi ara. Rnu-d ikisan i lqahwa, ihi, neɣ bra aqerru. Ad ten-id-rnu, ad ten-id-rnu, axaṭer kečč tebbird, ilaq ad txemmemeḍ iḍelli. Mačči ass-agi, ass-agi dayen trop tard. Ah, iḍelli d-tenniḍ ara akkagi. Am kemmini am Dda Remḍan, ad teqqarem leɛmer nečča n waya, tiẓeṭ upuli yecban wagi. Acu ad yewwin Dda Remḍan daɣen? Qerreb-d, qerreb-d, s yammak, s yammak. Iḍelli akked i telliḍ. Ha? Ass-agi tbeddiḍ aparti daɣen. Ah, tura a gma, asmi mdalen am meẓẓiyit. Wellah ma tneṭqeḍ. Tura mi d ayen i tusiḍ, tusa-d lehlak, ayen akk, tura, ɛla xir, d ayen kan i yellan. Afud igerrzen. C'est-à-dire tbeddiḍ aparti, neɣ amek? Neɣ teddiḍ akked général? Ah, obligé. Obligé. Saḥit, tanemmirt ihi, ṣaḥa. Merci pour tout. Ah, ah, Belyaẓid, anda tensiḍ iḍelli? Nehar uxeddim. 20 euros n la limo. 20 euros n la limo. Ah, a Mḥend Uccen, nsiɣ deg usqif aqebli. Ih, ih, wayel weḥd-k, ad nemsaɛaf d lɛali. Da, aya. Azul fell-akent a tiyuzaḍ. Ayuzaḍ. Muqeɛ. Tugadent-iyi dayen. Ah, ruḥ ma truḥeḍ, yalla weqjun d uslugi. Usiɣ-d ad k-ddemandiɣ les excuses. Ad wen-ɛezziɣ ttwab ɣef yaziḍ-nni i wen-yečča wuccen iḍelli. Atan qḍiɣ-awen-d waḥed 50 euros dagi. Rniɣ ugmeɣ akk tedda swayes ara tcucfem. Yazid, ḥemmleɣ-k rniɣ iman-iw. Swayes ara tcucfem tanebdu-agi kamel. Voilà, semḥemt-iyi. Voilà, akka akk-d-nniɣ. Ur iɛezz Rebbi ttwab. Ncallah yeǧǧa-kent-d di baraka. Akka d Dda Remḍan i yettun ageryaj-inna yeldin, beɛd ikcem-d wuccen. Imeɛna ɛuhdeɣ-kent. Ah, ya Rebbi ṣaḥa. Vidiɣ-as snat n tyiwa, ur tt-id-qumaɣ ara. Tewwi-d à la Marne. Rendez-vous tameddit-agi di la Seine ma yebɣa Rebbi. Neɣ di lebḥer akka cwiya. Ah, tura tagi, ma tzemreḍ, sers-itt uksawen-nni. Aya. Yuɣal-d utermus-nni daɣen. Sers kan din akken mi nɛawneɣ. Sers, sers. Bon, d-rnuɣ tagi, c'est bon, hein. Parce que ça suffit. C'est bon. Bḍiɣ nhar uxeddim. Neqceɣ-as-d akk tibḥirt-is. Vidiɣ-as snat tyiwa, la Marne, demandiɣ-as les excuses i tyuzaḍ, rniɣ qḍiɣ-as 50 euros si le magasin. C'est bon. Awi-d nekk. Mazal, mazal apsikuluǧ chaque matin, tenta ur gganent ara, ur tettent ara tura. Apsikuluǧ chaque matin. Ah oui. Ah, ya Rebbi. Maɛlic, maɛlic. Ṣaḥa. Abbuh, a les Indiens! Iḍ ččan tamurt ur xellṣen ara. Nekk ččiɣ ciṭṭaḥ uyaziḍ, infirmier. Ad buṣayi. Ad bɣeɣ xellṣeɣ apsikulugi tiyuzaḍ-is. Abbuh, a les Indiens! Traumatisé. Ad k-traumatiziɣ de naissance. 62, 78, 80, 88, 90, 98, 2000, 2001, la décennie noire, la décennie n Tebboune. Abbuh!